ለመማር ወደ ትምህርት ተቋም መሄድ ግድ አይደለም። ናሽናል አቪዬሽን ኮሌጅ ራሳችሁን ከኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ እየጠበቃችሁ በቤታችሁ ወይም በተመቻችሁ ቦታ በኢንተርኔት አማካኝነት በኦንላይን ትምህርታችሁን መከታተል ትችላላችሁ። ካናዳ ከሚገኘው ኢንተርናሽናል ኤር ትራንስፖርት አሶሲዬሽን አያታና ከእንግሊዙ ኢንስቲትዩት ኦፍ ኮመርሻል ማኔጅመንት ICM ጋር በመተባበር የሚሰጡ ትምህርቶችን ተከታትላችሁ በ6 ወር ጊዜ በዓለም አቀፍ ደረጃ ተቀባይነት ያለውን የስልጠና ማስረጃ ባለቤት መሆን ይቻላል። ልምድ ባላቸው መምህራን እየተማራችሁ ጥያቄና መልስ የክፍል ስራዎች ፈተና መፈተን ክፍል ውስጥ እንዳላችሁት አይነት በኦንላይን ባላችሁበት ቦታ ከናሽናል አቪዬሽን ኮሌጅ የናሽናል ኤርዌይስ እህት ኩባንያ ያው እኔ ናትናኤል እባላለሁኝ። እንግዲህ ብዙ ሄደናል በቀደም ያየናቸው ያው ኮርሳውስ ላይ ነው ምናምን እና ያው አንገደድም እንጂ ግን ጀስት እስቲ እናያቸው። ያው ቻፕተር 1 ነው የጀመርነው ኢንትሮዳክሽን ቱ ኦፕሬሽን ሪሰርች ኦፕሬሽንስ ሪሰርች ወይም ደግሞ በአጭሩ OR የምንለው ነው ማለት ነው። ያየነው OR የምንለው ሶ OR ወይም ደግሞ ማኔጅመንት ሳይንስ እንለዋለን። ማኔጅመንት ሳይንስ ምን መሰላችሁ ባለፈው ብየዋለሁ። ያው ቤቲ ለነሱ ብያቸዋለሁኝ እንተ ORን እንደሌላው ኮርስ ምናምን እንትን አትበሉት። ትንሽ አንድ ክላስ ሚስ ካረጋችሁ ካረፈዳችሁ ትንሽ ያስቸግራችኋል። ትንሽ ቁጥርም ነገር ስላለው ከኔክስት ዊክ ጀምሮ ያለው ቁጥር ነው። ስለዚህ ትንሽ ያስቸግራችኋልና እንትን ባትሉ ጥሩ ነው ብዬ ነው። እንኳንም እየቀጣችሁና አርፈዳችሁ እንደዚሁ። ስለዚህ በተቻላችሁ መጠን ማንበብ ክላስ አቴንድ ማድረግ የተሻለ ነው የሚሆነው። በእንደዛ ብናረግ ጥሩ ነው እና 3 ተኩል ከተባለ ደግሞ 3 ተኩል ግቡ። እናንተ ቤታችሁ ናችሁ ነው። እኔ ደግሞ ከቤቴ መጥቼ ነውና ስንት እንትን ብዬ ስለዚህ እንደዛ አድርጉ። so there is just when OR operations research or management science ምንለው ነውና so it's ምንድነው ምን ማለት ነው የሚለውንም አይተን ነበርና it's simply scientific approach ነው። there is a scientific approach to decision making. ስለዚህ a scientific approach ነው። ሳይንስ ነው ሳይንቲፊክ ነው ስንል አንድ ነገር ምንድነው መረጃ ኤቪደንስ ያለው በቁጥር የተቀመጠ ኢቫሉዌት መደረግ የሚችል እንደዚህ አይነት በቁጥር አይደለ ይሄን ያህል ነው ማለት የሚችልና ኤቪደንስ ያለው ነገር ነው። there is science it's simply scientific approach to decision making that seeks to best design and operate a system. ስለዚህ የተሻለ የሆነ ዲዛይንን አንድ ነገር ዲዛይን ለመስራት ኤፊሺየንትሊ የናንተን ኦፕሬቲንግ ሲስተማችሁ ኤፊሺየንትም ኢፌክቲቭም እንዲሆን ምን ያስፈልጋል ማለት ነው? there is ሳይንስ ያስፈልጋል። there is how to ያን ደግሞ ሳይንስ how to manage ማድረግ አለብን ነው። ስለዚህ usually under conditions የተለያዩ ኮንዲሽኖች ይኖራሉ። እንደዚህ ዲዛይን ስናደርግ ኦፕሬቲንግ ሲስተም ስናደርግ there is a conditions ያ ኮንዲሽኑ ምንድናቸው? allocation of scarce resource ሪሶርስ ነው ማለት ነው። there is a resource ችግር አለ። በዛ ባለ ሊሚትድ በሆነ ሪሶርስ ላይ እንዴት አድርገን ኦፕሬቲንግ ሲስተሙን ኢፌክቲቭሊ ኤፊሺየንትሊ ልንጠቀም እንችላለን የሚለውን መልስ ይመልስልናል ማለት ነው። ሶ ያው ሲስተም ነው ስንል ኦፕሬቲንግ ሲስተም ነው ስንል ምን ማለት ነው? ሲስተም የሚለው we mean an organization of independent components ናቸው። ስለዚህ interdependent components that work together to achieve what? A common goal. To achieve what? There is organizational goal ማድረግ የሚችሉና አቺቭ ማድረግ የሚችል ግን ሲስተም ምንለው እሱ አንዱ ባንዱ ኢንተርዲፔንድ የሆነ ስፔሻሊ ኢንተርዲፔንዳንት የሆነ አንዱ ስራ ሰርቅ ለአንዱ there is failure ቢኖር ምንድነው አንድ ላይ ፌል ያደርጋል ማለት ነው። ሰክሰስም ሲኖር እንደዛ። ስለዚህ አንዱ ካንዱ ኢንተርዲፔንዳንትሊ የተያዘ to achieve what? A common goals or organizational goal ምንላቸው ናቸው። so የተለያዩ ዲፊኒሽኖች አሉ ያየናቸው ባለፈው ያየነው የተለያዩ ዲፊኒሽኖችን አይተናል። አንድ 3 እነ ሚለር ዲፋይን ያደረጉትን ኦፕሬሽናል ሪሰርች ለማየት ሞክረናልና for example አንዱ ማየት እንችላለን። a scientific method of providing operation a scientific method providing operations የሆነ operation provide ለማድረግ
based on what's quantitative. This OR is a scientific method providing what? Operations, quantitative basis. ስለዚህ ቁጥራዊ የሆነ ቤዝ ለዛ ነው ሳይንቲፊክ ነው የምንለው እሱ ነው። scientific methods there is a providing what? Operations በምንድነው ዲፔንድ የምንለው? quantitative base ነው፣ በቁጥር ነው የሚቀመጠው። for executive, especially for executive top level managers, board of directors ሊሆኑ ይችላል። for what? for take decisions። ስለዚህ የሆነ ውሳኔ ለመወሰን እንደዚህ ነው እንደዛ ነው ለማለት ምን ያስፈልጋል ማለት ነው? ቁጥራዊ የሆነ መረጃ ያስፈልጋል። ስለዚህ ኦፕሬሽንስ ሪሰርች የምንለው እሱ ነው። ሌላም ማየት እንችላለን። አፕሊኬሽን ኦፍ ዴሲማል ቲዮሪዎች ናቸው አፕላይ የምናደርገው። ስለዚህ ዴሲማል ቲዮሪዎች ነው ማለት ነው አፕላይ የምናደርገው። ሶ አስ ማርኬቲንግ ማኔጅመንት ተማሪ፣ አስ ቢዝነስ ማኔጅመንት ተማሪ ይሄ በጣም ኦፕሬሽናል ሪሰርች በጣም አስፈላጊ ነው። ለዛ ነው ማኔጅመንት ሳይንስ የምንለው። ለእያንዳንዱ ኦፕሬሽንስ፣ ለእያንዳንዱ ደግሞ ዲዛይኖች፣ ለእያንዳንዱ ማስፋፊያ ሊሆን ይችላል ምን ያስፈልጋል ማለት ነው? ሳይንቲፊክ ቁጥራዊ የሆነ መረጃ። ሳይንቲፊክ ከሆነ ብዙ ጊዜ የሚያመጣው ተጽዕኖ ሞር እንቀንሳለን። እሱ ነው ሪስ ቁጥራዊ ላይ ዲፔንድ ከሆነ ከግምታዊ በምን በስሌት ምን እናደርጋለን ማለት ነው? ውሳኔዎችን ለመወሰን ትልቁ ነገር ምንድነው? ውሳኔ ለመወሰን እንደረዳ ነው። so the common idea emerged out of all such definitions አሁን ከነዚህ ሁሉ ማውጣት የምንችለው the use of scientific method መጠቀማችን ነው። complex የሆነ relationship, study of the complex relationships, dependent variables, independent በጣም ኮምፕሌክስ የሆኑ ሪሌሽንሺፖች ቫሪያብሎች ይኖራሉ። እሱን ለመለየት ይረዳናል። በጣም ለውሳኔ የተቸገረ ነው there is በኦአር ግን መማረግ እንችላለን፣ መፍታት እንችላለን። provision of a base for what? Decision making. this one also እነዚህ ሶስቱ there is emerge ideas ናቸው ማለት ነው። እና ሌላው ምንድነው? nature and significance of operations research ብለን ያየነው እነዚህ for example the base of scientific application of the different fields appropriate operations research technique is used to attain what? the desired solutions. this one also the significance useful in every field of human activities where optimize of what? resource, especially optimize ለማንኛውም ፊልድ ቀደም ለቢዝነስ ማኔጅመንት ሊሆን ለማኔጅመንት ሊሆን ይችላል ለማርኬቲንግ ማኔጅመንት ሊሆን ይችላል። ቀደም ያልናቸው ለሚጠቅማል ስንል ኦፕቲማይዝ ዩዝ ኦፍ what? resource ባለን ሪሶርስ እስካር ሪሶርሳችን መማረግ ነው ማለት ነው። ኦፕቲማይዝ ማድረግ ለዛ ነው ባለፈው ኤፊሽንት ምንድነው ኢፌክቲቭ ምንድነው ብዬ ጠይቂያችሁ ዲስከስ ያደረግነው ለዛ ነው። ኤፊሽንትሊ ነው ስንጠቀም ምንድነው በትንሽ አሁን ኤፊሽንት ነው ስንል በትንሽ ሪሶርስ አይደለ ብዙ አውትፑት ማምጣት፣ ባለን ሪሶርስ የተሻለ አውትፑት ማምረት። attaining the goal utilization of resource ያልነው ለዛ ነው። doing the right things and doing things right doing things right ስንል ኤፊሽንሲ ነው የሚለው። doing the right things ስንል ደግሞ effective achieving the goal ባለፈው ነው የተፈጨው ዱቄቱን አምጪ ምንም ይሁን መቼ መማረግ ነው አረ ጎላችንን አቺቭ ማድረግ ነው። እሱ የተፈጨው ምን አለ የሚለው effective ማለት ነው። efficiency ግን እንደዛ አይደለም ከሪሶርስ አንፃር ነው። for example ሪሶርሳችን ምን ሊሆን ይችላል? ታይም ሊሆን ይችላል ብለናል፣ የሰው ኃይል ሊሆን ይችላል ብለናል፣ ምንጠቀመው ኢንፑት ሊሆን ይችላል፣ ሮ ማቴሪያሎች እነዚህ ሁሉ ምንድናቸው? ሪሶርስ ናቸው። ከዛ አንፃር ነው የምናያቸው ማለት ነው። አንዱ ይሄ ነው ቤኔፊቱ። so there is also where operation research is ስለዚህ የተለያዩ አክቲቪቲዎች ይኖራሉ ብለናልና ኦፕቲማይዝ ሪሶርስን ስናደርግ especially ለምሳሌ ምን አክቲቪቲዎች ላይ ፓርቲሲፔት ልናደርግ እንችላለን? ኦፕቲማይዝሊ ሪሶርሳችንን ልንጠቀም እንችላለን ስንል ናሽናል ፕላኒንግ ኤንድ በጀቲንግ ላይ ሊሆን ይችላል ብለናልና አኑዋል በጀትን ለማዘጋጀት ፎርካስቲንግ ኢንካም ኤክስፔንዲቸርስ ስኬጁል for example also estimating GNP and GDP estimate ለማድረግ ሊሆን ይችላል። employment rateaችንን ለማወቅ ሊሆን ይችላል። እዚህ ላይ ነው ዲፔንደንት ነው። then also defense service operations ያለው ነው ሌላው። this one is especially
cost and time in defense projects evaluate ይደረጋሉ የተለያዩ ቴክኒኮችን ተጠቅመን ብለን ያየነው ነው then also industrial activities especially industrial plant locations sister selections finance planning ያልናቸው ፕሮዳክቶችን ለዛ engineering activity also you have to evaluate the technology forecastings evaluation and management project management evaluate ለማድረግ በጣም business management and compliance time ነው take business decision under risk complex certain and uncertain capital investment return ምን ይመስላል የሆነ ነገር ኢንቨስት ስናደርግ ሪስኩ ምን ያህል ነው ሪተርንስ ምን ያህል ካፒታል ይፈልጋል የሚለው እነዚህ በደንብ ማየት ያስፈልጋል agriculture and irrigation ሌላ activities agriculture and irrigations I think እዚህ ክላስ ላይ ያው ደፍተርና እስክሪብቶ መያዝ ግዴታ ነው ብያለሁ ባለፈው እሺ በማድመማት ጥያቄ ስለምጠይቃችሁ ለዛ ነው አክቲቭሊ ለዛ ነው ገቡ ብላችሁ ቪዲዮ አድርጉት የሚያልኳችሁ ስለዚህ ማስታወሻም እያዛችሁ ከሆነ ጥሩ እሺ agriculture and irrigations proper management of irrigation project and dams የተለያዩ ፕሮጀክቶች ዳም construction of it's major የምንላቸው ለሱ evaluate with what a minimum cost እንዴት መስራት እንችላለን እነዚህ ትልልቅ ሂጆን ፕሮጀክት education and training ላይ optimum number of schools የምንላቸው ምን ያህል optimum number of schools education and training ላይ and their location of optimum mix of what students to teachers ratios ምን ይመስላል አንድ መምህር ለስንት ተማሪ ነው መሆን ያለበት optimum finances ምን መምሰል አለበት ዲማንድ እና ሰፕላይስ ስንት ተማሪው ያሉ ስንት ቴክስት ይኖራል ስንት ስቴሽነሪ ይኖር ላይብራሪ ላይ እነዚህ የተለያዩ ሬሾችን እንሰራበታለን ትራንስፖርቴሽን ኤንድ ኮሙኒኬሽን ያለው ነው optimum እነዚህ ሩቲንግ ኦፍ buses to maximize utility maximize ከማድረግ አንፃር railway network distributionናችን ምን ይመስላል እነዚህ ቴሌፎን የተለያዩ እንትኖች ላይ እነሱ ምን ይመስላሉ የሚሉትን ነው እነዚህ activity areas ምንላቸው ነው then also ሌላው ምንድነው home management and budgeting ሌላው activities የመጨረሻው control of expense to maximize saving and maximize ማድረግ minimize what ስለዚህ maximize saving ካለ minimize costን እንደማለት ወጪዎቻችንን እየቀነስን time management preparation of budget items you have to use wisely እነዚህ ለናረግ እንችላለን ነው the other one is just ያየነው ምንድነው the scope and function of operation research function ምን ይመስላል and scope የሚለውን scope ነው ለማየት ሞክረናል to decision making and improve its quality improve ማድረግ ነው ትልቁ scope ነው ይሄ there is make and improve its what quality your operational research make and improve its quality this one is scope integrate the system as a whole ቀደም ሲስተም ስላለን ሲስተሙን ኢንተግሬት ማድረግ ነው for የተሻለ output ለማምጣት የተሻለ ኳሊቲ የተሻለ ፕሮዳክት ለማምረት እንደማለት ነው improve objective of analysis and clarity of thoughts minimize cost and what also maximize profit minimize cost maximize ባለፈው ምንዳለው cost እና profits inversely relationship ናቸው ኮስታችን እየጨመረ ከሄደ ምን ይሆናል ማለት ነው ፕሮፊታችን ይቀንሳል ማለት ነው ኮስታችንን ከቀነስን ደግሞ ፕሮፊታችን እየጨመረ ይሄዳል የሚለውን improve there is also you have more improve again quality ላይ make and improve your qualities of products you have to improve there is objectivity of analysis and clarity of thoughts ሌላኛው ደግሞ there is scope ያላቸው minimize cost and maximize the profits እነዚህ ትልቁ ስኮፖች ናቸው the other one is ያየነው ምንድነው there is function ያለው ነው scientific based to decision making you have to provision of scientific basis ስለዚህ ምናቀርበው ምንድነው scientific basis ለማን ለዲሲሽን ሜኪንግ ያላቸው ናቸው conversion of complexity problem into simple problem ማድረግ complexity የሆነውን
ወደ ሲምፕል for what for decision making ይሄኛው ቀደም እንዳልነው ነው provision of system integrations especially interdependent ያልናቸው ናቸው then optimization of resource use maximize your resource optimizations እንዴት ነው ያለኝ ሪሶርስ ትንሽ ነው እንዴት ነው የምጠቀመው በቀን ውስጥ ያለኝ 8 ሰዓት ነው በቀን ውስጥ ያለኝ 10 ሰዓት ነው በ24 ሰዓት ነው ልንል እንችላለን ግን ስራዎቻችን ደግሞ ምን ሊሆኑ ይችላሉ ብዙ ሊሆኑ ይችላሉ ግን እንዴት ነው አጭር ላደርግ የምችለው ባለኝ ሪሶርስ እንዴት የተሻለ ነገር ማምጣት እችላለሁ ኦብጀክቲቭ ደግሞ ይሄ እንደዚህ መሆን ፈልጋለሁ እንደዚህ ማድረግ ፈልጋለሁ ሚላውን ማየት ይኖርብናል ማለት ነው so minimization of cost maximization of profits ያልናቸው ናቸው እነዚህ selection of best alternatives provision of solution to problems having special issues እነዚህ ብለን ያየናቸው ናቸው so የዛሬው ርዕሳችን የሚሆነው operational research approach to problem solving and modeling building ያለው ነው ማለት ነው modeling building እዚህ በመልስልኝ ያለ or ምን ማለት ነው አክቲቪቲዎቹ ስኮፕ እዚህ ከነዚህ መርጦ definitions activities scope function እስከነዚህ ካራት ነው አምስት አንድ እዚህ ቤቲ እዚህ ከቤቲ ልጀምር አቤት ከአራቱ ወይ ከአምስቱ ከአራቱ ውስጥ አንዱ ምረጭ ነው ምን ነበር ያልከው አይሰማም እሺ እዚህ ትንሽ ከፍ አድርጊ ድምፅሽን አይሰማም እሺ definition እና ሌላኛው ምንድነው አይሰማም ቤቲ አይሰማም ጠጋ አድርጊው ምንም እሺ አይሰማም ለምን ጆሮሽ ላይ አታረጊው ጆሮሽ ላይ ለምን አታረጊው እሺ አሁን ሲሰማ እሺ ቀጥይ እሺ ምንድነው ዴፊኒሽን እና ሌላኛው ምንድን ነበር ዴፊኒሽን ስኮፕ አክቲቪቲ ፋንክሽን እንዴ አክቲቪቲዎቹ 9 አክቲቪቲ አላቸው እሺ አክቲቪቲስ 10 ናቸው መሰለኝ እስቲ 10 እሺ ጮክ አድርጊ በይና ድምፅሽን እሺ 9 ናቸው እንጂ 10ም አይደለም 9 ናቸው እሺ ናሽናል ፕላኒንግ ኤንድ በጀቲንግ ኦኬ አንድ እነዚህ ዴፊኒሽን ሰርቪስ ኦፕሬሽን ዲፈረንት ኦኬ ዲፌንስ ኦፕሬሽን ዲፌንስ ሰርቪስ ኦፕሬሽን ኦኬ ጉድ ኢንዱስትሪያል አክቲቪቲ ጉድ ኤነርጂ ኢንጂነሪንግ አክቲቪቲ እሺ business management and completion agriculture and irrigation okay good education and training good transportation and communication okay home management and budget good home management and budget business ስኮፖቹ make and improve quality ከፍ አድርጊ ድምፅሽ make and improve quality good integration okay minimization of cost and maximization of profit እሺ ሌላስ ምጨምራለሁ ኦኬ ጉድ እሺ የት ሄደች ማን ነበረ ስሙ እሺ ጉድ ስለዚህ ሌላስ እሺ አንዳንዱ ሰዱ ቤቲሽ ዴፊኒሽኖቹ በጣም ብዙ ግን እንትና በብዛት ኦፕሬሽናል ሪሰርች አንደኛው ማቴማቲካል ዩዝ ይዞ
ዴፊኒሽን እና ዲሲዥን ሜኪንግ ለማድረግ እና ሳይንቲፊክ አፕሮችም አለው። ሌላ ነገር ደግሞ ግን ሳይንቲፊክ አፕሮችንም አሁን አፕሊኬሽኖቹ የምንጠቀመው ፎርዋት ለምንድን ነው ግን አይደለ የተሻለ ዲሲዥን ሜክ ለማድረግ አይደለ? እነዚህ ይሄ በሳይንቲፊክ አፕሮች የምንጠቀማቸው ቤተር አንደርስታንዲንግ እና ቤተር ዲሲዥን ሜኪንግ እንድናደርግ ማለት ነው በዲሲዥን ሜኪንጋችን ስራ ላይ። እሺ ቡዚስ ሚኒማይዜሽን ኮስት እና ማክሲማይዜሽን ፕሮፊት። ኦኬ መጨረሻ ላይ ልትነሽ። ኦኬ ጉድ እሺ ታነባላችሁ ጎበዞች። እሺ ቴንክ ዩ ኦፕሬሽናል ሪሰርች ኳንቲታቲቭ አፕሮች ቱ ዲሲዥን ሜኪንግ። ስለዚህ ኦፕሬሽናል ሪሰርች ኳንቲታቲቭ አፕሮች ቱ ዲሲዥን ሜኪንግ ሌላኛው እሱ ነው። ኦፕሬሽን ኦር ኳንቲታቲቭ አፕሮቹ ለዲሲዥን ሜኪንግ ምን ይመስላል? the operational research approach to problem saving or minimizing can be considered to constrain the following 7 fundamental stage. ለአንድ ነገር አፕሮች ሲመጣ ፕሮብሌም የሆነ ሀፕን ሲያደርግ እንዴት አድርገን ነው ሚኒማይዝ ማድረግ የምንችለው? እንዴት አድርገን ዲሳይድ እናደርጋለን የሚለውን there is 7 fundamental stage. problem save can be considered to constrain the following 7 fundamental stage. This one is problem what constraints. Consider እነዚህ consider ማድረግ አለብን problem saving. So this can be considered to what constraint. እነዚህ አሁን constraint ናቸው። Constraint the following 7 stages. So understanding and formulates the problems. You have to first of all what ምንድነው የምናደርገው? Understand and formulate the problem. አይደለ ባለፈው እንዳልነው there is ምንድነው ዲሲዥን ስንል ምርጫ ነው ብለናል አይደለ? ምርጫ ነው ሌላ ኦፕሽንስ choice አይደለ? ግን ምርጫ ስንመርጥ ምን ማድረግ አለብን ብለን ምን ማለት ነው? ካሉ the given what alternatives ካሉን አማራጮች የተሻለ ነው የሚአው ውሳኔ ወስኛለሁ እንደዚህ አድርጌያለሁ እንላለን። በየቀኑ ውሳኔ እንወስናለን በላይፋችን። ምን ማለት ነው? የተሻለው ሰሌክት አድርጌያለሁ። እሱ ምን ይባላል? ዲሲዥን ሜክ አደረኩ ውሳኔ ወሰንኩ ስንል ካሉኝ አማራጮች ሁለትም ሊሆን ይችላል፣ ሶስትም አራትም ሊሆን ይችላል። ምን አደረግን? እንመርጣለን ማለት ነው። ግን እነዛ እዛ ጋር ለመድረስ ግን ምን ማድረግ አለብን? ስቴፖች ልንሄድ ይችላል። ያያንዳንዱ ጥቅምና ጉዳቶች የሚያመጣውን ኮንሲኩዌንስ ምናምን አድርገን ግን በዚህኛው ስቴጃችን ላይ ያው የዲሲዥን ሜኪንግ ያው ማኔጅመንት ላይ እንደተማራችሁት ምን ያለ ማለት ነው ስቴፖች አሉት። ስቴፖች ይኖራታል። So the first one is understand and formulate the problems. You have to understand and formulate ምንድነው ችግሩ አይደለ? የሆነ ነገር መፍትሄ ለመስጠት መጀመሪያ ምን ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው ችግሩ። These are important steps. ትልቁ እንደውም ማድረግ ነው understanding the problems. This is an important step because the accuracy of solutions depend to great extent on the correct formulation of what the problem with regard to what the definition of terms. በጣም ትልቁ ኢምፖርታንት ያለው understand and formulate the problem ምንድነው ይሄ ነው ብሎ ፎርሙሌት ማድረግ ራሱ ትልቅ ስራ እንትን የሚለው እዚህ ጋር ችግሩን ካላገኘ ነው። ፎር ኤግዛምፕል እዚህ ጋር በንሳሳት ውጤቱ ይሳሳታል። ችግሩ ይሄ ነው ብለን ፎርሙሌት ካረገ እና የምንወስነው ውሳኔ ምን ይሆናል ማለት ነው? የተሳሳተ ነው የሚሆነው። ለዛ ነው the important steps ያለው እዚህ ጋር የምንሳሳተው ያው ኦብቪየስሊ ምን ይሆናል? ውጤቱም የተሳሳተ ነው የሚሆነው። ያስገባነው ኢንፑት ነው የሚወስነው አይደለም? መቼም እንደ የሆነ በርበሬ ምናምን ጠብቀን ሽሮ አስገብተን መቼም በርበሬ አንጠብቅም አይደል? የተለያየ ነው ውጤቱ የሚሆነው። ከእንደዛ ኢንፑቱ ያስገባነው ኢንፑት ነው የሚወስነው ማለት ነው። So the definition of term ምንድነው? ዲፋይን ስናደርግ ምን ማለት ነው? A working environments. You have to formulate this one.
ኢንፍሉዌንስ ኦፍ ዋት ኢንተርናል ኤንድ ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንቱ ምንድነው ኢንፍሉዌንስ ሊያደርገን የሚችለው ወርኪንግ ኢንቫይሮንመንቱ ምን ይመስላል the influence factors ኢንተርናል ችግሮች እነዚህ ፋክተሮች ይኖራሉ ኤክስተርናሊ ደግሞ እነዚህ ፋክተሮች ናቸው ኢንቫይሮንመንት ኤክስተርናል ምንላቸው ኮንትሮል እናደርጋቸው ማንችላቸው ነገሮች ሊሆኑ ይችላሉ ግን ካወቅናቸው ሚኒማይዝ እናደርጋቸዋለን external factors አንዱ there is what ምን ሊሆን ይችላል ፖለቲክስም ሊሆን ይችላል በምሳሌው ስራ ላይ ኢኮኖሚው ሊሆን ይችላል አናውቀው ህጎች ሊሆኑ ይችላል የተለያዩ ህጎች ግን ከኛ ኮንትሮል ከምናደርጋቸው there is internal factors influence for example አንዱ ካፒታል ሊሆን ይችላል እነዚህ ያለንን ኳሊቲዎች እናስቀምጣለን እንደ ግለሰብ እንደ ድርጅትም ከሆነ እንደዛ እንደማለት ነው እንደ ድርጅትም እንደዛ እናደርጋለን so የተለያዩ there is environmental factors strengths weaknessoቻችንም ኢንተርናል ላይ እናስቀምጣለን especially there is SWOT analysis ምንለውንም environmental factor ላይ እናስቀምጣለን environmental ጠቅላላ environment strength SWOT ስንል ያው S የሚለው strength ነው W weakness ነው O opportunity ነው T ደግሞ threat ወይም ደግሞ challenge ምንድነው የሚለውንም እዚህ ጋር በደንብ እናያለን ማለት and assumptions made intentions የራሳችንን assumption እናስቀምጣለን intentionዎችን እናስቀምጣለን objective constraints ምንድነው constraint ላይ ያደርገን የሚችለው objective ምንድነው አቺቭ ማድረግ የፈለግነው intentions የሚሉትን በደንብ ለማየት እንችላለን የመጀመሪያው understand and formulate the problem the other one is what determine assumptions ቀደም ያለው you have to determine the assumptions so you have to say what clearly identify the basic assumptions assumptions ምንድናቸው clearly ነው እነዚህን identify ማድረግ ያለበት እዚህ ጋር ቀደም ፕሮብሌሙን አስቀምጠን assumption ደግሞ ሌላ ከሆነ ዲተርማይን ማድረግ ካልቻለን አሁን ውጤቱ ከባድ ነው ብዙ ጊዜ ለዛ ነው የተለያየ ትርጉም ለአንድ ነገር ምንሰጥ ከሆነ ምን ይመጣል ማለት ነው ችግር ሊፈጠር ይችላል አይደለ ዲፋይን ስናደርግ አሰምፕሽኑንም ስናስቀምጥ ትክክል የሆነ አሰምፕሽኖችን በደንብ አንደርስታንድ ካደረገን በኋላ ፕሮብሌሙን formulate ካደረገን በኋላ you have to determine the assumptions so before the formulation of the mathematical framework so you have to consider what the given problems so these assumptions are usually generated on what the base of terms there is a different terms ላይ ነው dependent assumptions ምናስቀምጠው terms ነው define እናደርግ እንችላለን terms በራሳችን scientific method especially ምንጠቀመው የሳይንቲፊክ ስለሆነ ነው then your assumptions input ምንጠቀማቸው assumptionዎቹ input ይሄን ተጠቀማለሁ እንደዚህ ፕሮዲዩስ አደርጋለሁ ለነን output ደግሞ ይሄ ነው processor objectives constraints እነዚህ ናቸው የሰራተኛ constraint ሊኖር ይችላል የኃይል አቅርቦት ሊኖር ይችላል ሪሶርስ ስለሆነ ነው independent variable ምን ይመስላል ማን ነው independent variable dependent variable ማን ነው እነዚህ በደንብ uncontrollable and which are considered the product the ስለዚህ predict ስናደርግ ፕላን ስንሰራ especially ለፕላነሩ ምንሰጠው of what the problem to how to achieve እነዚህ ነገሮች ፕላነሩ ምን ማድረግ አለበት ነው ኮንሲደር ማድረግ አለበት dependent variable which are what controllable dependent variable ብዙ ጊዜ controllable ነው depend ነው already አይደለ ጥገኛ ስለሆነ controllable ነው ማለት ነው independent variable which are what uncontrollable ምንላቸው ናቸው
አይደል መብራታውም ሊሆን ይችላል አንኮንትሮለብል ነው የተለያዩ አቅርቦቱ ከኛ ካልሆነ ምናምን እነዚህ አሁን ዋጋ ላይ ሊያመጡ የሚችሉ እንትኖች አሉ ህጎች ሊሆኑ ይችላሉ የኢኮኖሚው እንደዚህ አይነት ነገሮች በዶላር የሚሆን ከሆነ እነዚህ በጣም የተለያዩ ኢንፑቶችን ማስቀመጥ ይችላል ስፔሻሊ ሪሶርስ አረ ዲፔንዳንት ቫሪያብሎች ምንላቸው አሉ ዲፔንዳንት እና so ያው ማትስ ላይ ማይታችሁታል mathematical models are of there is built up the third one formulate the problem in mathematical framework አሁን ዲተርማይን ካረግን በኋላ የመጀመሪያው አንደርስታንድ አረግን determine የመጀመሪያው ምንድነው understand and formulate the problems determine assumptions then what formulate the problem in mathematical what framework formulate ያረግነው ወደ ማቴማቲካል ነው የምንቀይረው ወደ ቁጥራዊ እንትኖች ልንቀይራቸዋለን you have to build this is what mathematical models problemu ወደ mathematical model እንቀይረዋለን which give information on the relation between input and output especially input and output ላይ ምንድነው ተጠቀማቸው ሪሶርስ የትኞቹ ናቸው then also what outputs the constraints under which operations take place and the objective function of what the problems and the linearness ተማሩ there is ምንድነው y is equals to ምንድነው ተማሩት question ምንድነው y is equals to dependent እና independent variable እንድትለዩ status ላይ እሺ አብረን ነው ያለን the other one is what solve the model of the problems ሌላኛው stage solve the model of the problem አሁን እዚህ ጋር ማቴማቲካሊ ያስቀመጥን then you have to solve ስለዚህ ሞዴሉ ዴቨሎፕ ሆኗል 3 ላይ through scientific method solution must satisfy the objective functions as well as the constraints of the model there are different scientific methods አሁን እዚህ ጋር ሶልቭ ለማድረግ የተለያዩ ነገሮችን ልንጠቀም እንችላለን ሊኒየር ፕሮግራሚንግ ልንጠቀም እንችላለን ቀደም እንዳለው ትራንስፖርቴሽን እነዚህ ባለፈው ያየናቸው በአንድ ቻፕተር እናያለን ብለን assignment algorithms King theory, statistical methods, probability theory. እነዚህ ምን ያቻው ናቸው ማለት ነው እነዚህ so formulate ወደ ማቴማቲካል ከቀየረን you have to solve in interpret that solve ካረገን በኋላ interpret ነው የምናደርገው result that means the solution are derived from what the model for a set of what environmental conditions interpretation ምን ማለት ነው የመጣው ውጤት ያገኘነው ውጤት ምን ማለት ነው you have to interpret እንደዛ ነው then also the sixth one የመጨረሻው ምንድነው validate the model ሞዴሉ የተጠቀምነው ሞዴል ቫሊዲቲ ማየት እንችላለን ኢንተርፕሬት ካረግን በኋላ model is said to be what valid if it gives what reliable results output reliable የፈለግነው ሪዛልት ነው የመጣው for a set of what inputs under what the given conditions such validation is possible for limited period of times ሊሆን ይችላል at the same time changes original assumptions and conditions assumptionዎችን ሊቀይሩ ይችላሉ አንዳንድ ሞዴሎች የተሳሳተ ሞዴል ከተጠቀሙ ስለዚህ እነዚህ ስቴፖች ናቸው ሌላው ስቴፕ ምንድነው ኢምፕሊመንት the model ይተጠቀሙ ሞዴሎቹን ኢምፕሊመንት ይሄኛው ሞዴል ለዚህኛው ነው አውትፑትን ካየን ኢንተርፕሬት ካረገን በኋላ then you have to develop the model ካረገን በኋላ ኢምፕሊመንት ማድረግ ነው predict and decide
የትኛው ሞዴል እንጠቀም ሊነር ፕሮግራሚንግ እንጠቀም ምናምን ብለን እዛ ጋር እንደ ዌይስ ትራንስፖርቴሽን and assignment algorithms ይሁን ወይ ብለን እነዛ ሞዴሎችን ሰሌክት አድርገን you have to implement also so implementation of the solution is very important step because the proof of what ስለዚህ proof ነው የምናደርገው እዚህ ስፔሻሊ ፕሮሲጀሩ ምን ይመስላል corrective mechanism አንዳንዴ አሁን ሊነር ፕሮግራሚንግ መጠቀም ያለብን ሊሆን ይችላል ትራንስፖርቴሽን ልንጠቀም እንችላለን እነዚያው ሞዴሎች ስለሆኑ ማለት ነው እነዚያው የተሳሳተ አውትፑታችን ሊመጣ የሚችለው የተሳሳተ ሊሆን ይችላል ሶ እነዚህ ሰባት ስቴጆች ናቸው እንግዲህ ሰባት ስቴጆች ናቸው እና ማን ናቸው ስንል so እነዚህ ምንድነው there is operational quantitative approach to decision making and quantitative approach to decision making so our approach to problem solving can be considered you have to solve ስናረግ ወይም solve ስናረግ ፕሮብሌምን ምን እናረጋለን እነዚህ ሰባት የሆኑ ፋንዳሜንታል ስቴጆችን እንጠቀማለን ማለት problem solving the first one is understanding and formulates determine assumptions formulate the problem in mathematical framework so the model of the problems interpret the result of the models and validity and implement the models predict and decide mark so the other one is what basic mathematical programming models basic mathematical programming models ቀደም ያለው አንድ ሞዴሉ ይሄ ነው basic there is a mathematical programming models are what techniques ሞዴል ስንል ቴክኒኮች ነው ሌላ ነገር አይደል ቴክኒክ ነው የምናወራው እንዴት አድርገን አቺቭ ላድርግ ነው የሆነ እንትን so by which different aspect of an object or problem or a situation are they represent as faithful as what possible in appearance size technical and size there is also other characteristics or attributes through simple sign relation objects እነዚህ ነው አሁን ሞዴሉን ብንጠቀም እነዚህ በጣም ይገራርሙ ነገሮችን ማምጣት ይቻላል so more especially this model ማለት ቴክኒክ ነው ብለናል so there is appearance size you have to represent there is especially aspect of an object or problem or situations represent a faithful was as possible in appearance size other attributes in original አሁን ያለው ሳይኖቹ relation objective and there is a significant advantage of using models advantages አሉት so ሞዴል ማለት ምንድነው ቴክኒክ ነው different አስፔክቶችን ተጠቅመን እነዚህ ነገሮች እንዲመጡ የምናደርግበት ሲስተም ነው አፒራንሱ ምን ሆነ ሳይዙ አትሪቢዩቱን እያለ ነው ሲምቦሉ ምን ይሁን ሳይናችሁ ምን ይሁን የአንድ ድርጅቱ ኦብጀክቲቭስ አፒራንሱ ምን ይመስላል እያለን እኮ ነው ቴክኒኮች ነው የምንጠቀመው አፒራንስ ለማምጣት ሳይዝ ለማምጣት አሁን there is and as a marketing manager ኮንሰልታንት ልትሆኑ ትችላላችሁ ባለቤትም ልትሆኑ ትችላላችሁ አንድ ፕሮዳክት ማምረት ፈለጋችሁ ሳይዙ ምን ይሁን አፒራንሶቹ እንዴት ምን ይምሰል ሳይኑ ሲምቦሉ እነዚህን ያስፈልጋሉ በዚህ ነው የምሰራው ሞዴል ቴክኒክ ያስፈልጋል how to design አይደለ ቀደም ያለው ኦአርን ዲዛይን ለማድረግ የተሻለ ምን ለማምጣት ኦፕሬቲንግ ሲስተም ለማምጣት ነው ብለናል ዲዛይኑ ይሄ ይምሰል ልንል ምንችለው እንደዚህ ይሁን ምንለው ለዚህ ሞዴሎችን ቴክኒኮችን ስንጠቀም ነው ማለት ነው ስለዚህ እነዚህን ቴክኒኮች እንጠቅሰው እነዚህን ለማምጣት ሞር ይረዳናል ነው so ግን ምንድነው ጥቅሙ ማለት እንችላለን ሞዴል ስንጠቀም as in the understanding of what the problemዎች ምን እንድናረግ ይረዳናል understand እንድናረግ ይረዳናል
ፕሮብሌሙ ላይ ክሊር የሆነ ፒክቸር እንዲኖር ይረዳናል። ክሊር የሆነ ፒክቸር እንዲኖር modify the existing design or system ያለውን ዲዛይን ወይም ሲስተም ሞዲፋይ እናደርጋለን። ይሄን ይረዳናል። ይሄ የምንጠቀም ከሆነ ሞዴሎች ችግሩ የቱ ጋር ነው የሚለው ክሊር የሆነ ፒክቸር አንደርስታንድ ኤግዚስቲንግ ዲዛይኑ ምን ሞዲፋይ ለማድረግ ያለው በፊት ነበረ አሁን ያለውን ለመቀየር they simple there is specify there is inputs output input ምን ይምሳል objectively constraint of the more problems ምንድነው you have to understand also this one can be easily manipulate and analyze what the real systems ስለዚህ manipulate ማድረግ እንችላለን real system እንደገና analyze ማድረግ እንችላለን then also provide ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር አሁን ከላይም ከተጠቀስናቸው በተጨማሪ you have to give what informations የቱ ጋር ነው ኢንፎርሜሽን ጋፕ ያለው ስፔሻሊ ኢንፎርሜሽን ፍሎ ምን ይምሳል ጋፕስ የሚሉትን ማወቅ እንችላለን ነው they are fundamental tools in decision making a tool to help what manager to decide on what question to ask for themselves እነዚህ more advantages ናቸው ማለት ነው the other one is characteristics and type of models characteristics እና type of models characteristics of model a previously mentioned the ስለዚህ ያረግነው ምንድናቸው research there is a problem solving in that constraint and uses mathematical representation models analyze and study what the problem some of the property or characteristics of these representations faithful production or representation of a real situation አንደኛው characteristics ይሄ ነው faithful ታማኝነት ያለው productions a real situation and ያማከለ ማምጣት flexible enough to incorporate what modification and charges and ይሄ ነው flexible የሆነ enough የሆነ flexibility ይኖራል modify ማለት simple and easy to understand also this one is what አንዱ characteristics ናቸው እነዚህ ሞዴሉ የሞዴሎቹ ቀደም እንዳለው capable of what manipulation by changing inputting other parameters gaining corresponding outputs minimize number of assumption and variableዎችንም assumptionዎችንም depend on what understanding problem ካረገን እናንተ ካረገን በኋላ ያስቀመጥነው assumption መቀነስ እንችላለን flexible ለምንለው ለዛ ነው you have to clearly definition of what parameters መለኪያዎቻችንን what clearly ማስቀመጥ ይችላል including what assumption እንዲህ ሊሆን ይችላል እንደዛ ነው እንደዚህ ያላቸው ከዚህ አንፃር ላይ የተባሉትን ምን ሊያደርግልን ይችላል clearly define ማድረግ ይችላል the other ones what types of models for examples the research name physicals ምንላቸው ወይ iconic models ምንላቸው ናቸው this physical can be either smaller or large physical representations especially the phenomena under analysis common example are modern aircrafts for example is physically represent variable modules ልንሰራ እንችላለን commonly there is example are what aircrafts ስለዚህ ይሄ የነፋስ እንትኑም እንሰራበትን there is physical especially experiment drawing of a factory photograph of a machine እነዚህ ፊዚካል ናቸው iconic ምንላቸው እነዚህ more የሱ ኤግዛምፕሎች ናቸው analog model this set of operation to represent what another set of property so this one abstract models mostly ስለዚህ እነዚህ inter relationship ያላቸው two or more parameters እንጠቀማለን እዚህ ጋር ስንሰራ especially there is economic system can be modeled by the use of hydraulic system where the flow represent the
dynamic natures of the real system. Some example are histogram, frequency tables, እነዚህ የተለያዩ እንትኖች እዚህ ጋር የተዘረዘሩት እንዳለ ጥቅም ይችላል። the other one is symbolic or mathematical model ምንለው ነው። these are also called abstract models ምንለው ነው። this one model that is especially prized to make use this mathematical and statistical notions representing the problem under analysis. So A T is equals to A plus B plus C. That means A means what? Time to remove car from garage. The actual journey time from home to office, car park, B ማለት ነው. Time to walk from car park to what? The office, C ልንል እንችላለን. mathematically እንዴት ልንሰራ እንችላለን? ስለዚህ ከቤት ያለውን የሚወስደው ጊዜ ምን ያህል ነው? ካር ፓርክ ካረኩበት እስከ ኦፊሴ ከቤቴ እስከ ካር ፓርክ ከጋራዥ ምን ያህል የሚለውን ምን ያህል ሰዓት ይፈጅብኛል የሚለውን እነዚህ ጀምረን የምናገኝባቸው ማቴማቲካል ሞዴሎች ናቸው ማለት ነው። So there is a characteristics models. So these are models based on a certain characters which under focus. There are several types under characteristics model. These are ስለዚህ እንደዚህ here briefly here እዚህ ጋር combination models ምንላለን? combination model. A combination ከስሙም እንደምንረዳው two or three የሆኑ ሞዴሎችን አንድ ላይ for example physical plus analog, physical plus symbolic, analog plus symbolic, or the combination of physicals. እነዚህ ልንጠቀምባቸው ምንችልባቸው distribution in probability formulate is an example of the combination models. So quantitative models, here output are calculated for different input and both are shown against each other in physical form. For example Clark tables, እነዚህ quantitative especially here the physical quantitative እነዚህ እንጠቀም qualitative models ፓራሜትሮች ይኖራሉ እዚህ ጋር go and not go ምን እንችላለን this one is especially there is attributes are measured not in quantitative form but in qualitative form. Subjective no ማለት ነው። Then functional models, certain function or the purpose here, certain የሆነ functions እና purpose, especially just economic model of 2-year plan ልንጠቀም እንችላለን። Business model of corporate plan, blueprint of a building, circuit diagram of a design እነዚህ ሊሆን ይችላሉ። Simulations እነዚህ more simulationም ያው በሲሙሌሽን መልኩ አለ ማለት ነው። Markov chain in market forecasts እነዚህ አንዱ እነዚህ ኤግዛምፕሎች ናቸው። ስታቲክ ኤንድ ዳይናሚክ ሞዴል ተለዋዋጭና በዛው አለበት የምንጠቀመው ነው። So dynamics models are those which are capable of what? There's movements. Dynamic model especially focus not the movement and not on the object which is moving. For example, እዚህ ጋር ያለላችሁ ሬል ትራፊክ ኔትወርክ ብለን ያየነው ነው። ሌላው አንደኛው የዲተርሚኒስቲክስ ሞዴልስ አይነቶች ናቸው። እነሱን
The other one is methodology and technique in operational research. Methodology are 3 methods used in operational research problem solve ለማድረግ 3 የሆኑ ሜቶዶችን ልንጠቀም እንችላለን። These are analytical method ምንለው ነው trial and error method simulation method እነዚህ ሜቶዶች ናቸው 3 ሜቶዶች አሉ analytical method ምንለው deterministic ሜቶዶች ናቸው እነዚህ especially they developed mostly redeveloped mostly based on what mathematical modeling ተጠቅመን redevelop ማድረግ እንችላለን finding the solution depend on what classic stepoችን ተጠቅመን techniques like use of calculus there is differentiation and integration እየተጠቀመን እነዚህ ማምጣት theory set of የተለያዩ theories matrix እነዚህ algebra እንጠቀም እንችላለን coordinate geometry እነዚህ ተጠቅመን analytically መስራት እንችላለን እነዚህ analytical or deterministic methods ምንላቸው ናቸው trial and error method ነው ሌላው analytical method of the finding solution in operational research has its limitations some problem and models fail to yield a solution through what classical mathematical or graphical approach نتكلم trial and error method is used here in this method certain algorithm is developed algorithm አሁን እዚህ ጋር develop ልናደርግ trial and error እስከሚገኝ ድረስ መሞከር እየሞከርን እየተሳሳተን ነው መጨረሻ ላይ እናገኛለን ማለት ነው so this method is repeated with a certain set of rules so that initial solution is gradually modified at each ስለዚህ subsequent steps ስለዚህ የተለያዩ እየተጠቀመን እዚህ ላይ እንዳለው ሩት ነው so there are certain criteria እዚህ ጋር የተለያዩ criteriaዎች ሊኖሩ ይችላሉ optimal solution or not እስከሚመጣ ድረስ so this trial solution is called ስለዚህ አሁን እነዚህ trial solution and classical examples ይኖራሉ especially trial and error ላይ ያው ምን ተጠቀም እንችላለን linear programming problems iterative ተጠቅመን there's a process this one especially so the iterative process የሚባለው now የሚመጣው it's called the iterative process so we have to the classical examples አሉ linear programming the simulation method ያለው ነው ሶስተኛው this one you have to use this one especially the principle of static sampling and probabilityዎችን ተጠቅመን ያው simulation ምንለው ነው when the data is insufficient በሆነበት ጊዜ or where the situation is quite possible to generate data by what direct measurement በሆነበት ጊዜ ነው ተጠቅም ዳታው ብዙ ጊዜ insufficient ከሆኑ አንሰርተ እርግጠኛ ባልሆነበት ጊዜ ጀነሬት ማድረግ ማንችል ከሆነ እነዚህ የሱ ጊዜ ሲሙሌሽን ልንጠቀም እንችላለን ሲሙሌሽኖችን ልንጠቀም እንችላለን እዚህ ጋር ስለዚህ እነዚህ እነዚህ ሜቶዶች ናቸው ደግሞ አሉ ብዙዎች ናቸው ቴክኒክ እዚህ ጋር ተዘረዘሩላችሁ እነዚህ ሁሉ ቴክኒኮች ናቸው used in the operational research there are different techniques used in the operational research some of these techniques are listed here probability theory statistical methods distributions graphic solution of linear programming simplex solution of linear programming እነዚህ ጋር transportation algorithms ምንላቸው game theory assignment algorithms decision tree እንዳለ እዚህ ጋር አስቀምጥናቸው critical fact there is a methods break even analysis discount cash flow net present value እነዚህ ሁሉ የምንጠቀምባቸው እስከ dynamic programming በጣም ብዙ ናቸው
and then this one is techniques. ግን ብዙ ጊዜ probability theory እና statistical ሜቶዶችን ልንጠቀም እንችላለን እኛ እዚህ እና እነዚህ ሁሉ ቴክኒኮች ናቸው ነው the other one there is a limitation of the operational research limitations አሉት appropriateness and limitations appropriateness was a techniques as application specific maximum benefit can be derived from what selecting most appropriate technique for each specific area work problems in all such area the ability of the managers tested in the appropriate selection of the operation research this one some example this so per there is functional area given here ስለዚህ እነዚህ there is production management ላይ appropriateness so this you have to setting a location factor layouts product planning process planning technology selection facility planning ሊሆን ይችላል እነዚህ ላይ appropriateness ማወቅ ይችላል material management ላይ there is warehouse layout inventory control vendor rating volume generic make and buy decisions እነዚህ ሁሉ ልንጠቀም እንችላለን then quality management inward goods inspection of እነዚህ የተለያዩትን inspection processes especially ልንጠቀም እንችላለን service industry optimum efficiency adding time saving optimum efficiency እየተጠቀምን ነው ወይ time save እያደረግን ነው ወይ የሚሉትን እነዚህ more and maintenance management project management maximization of utilization and minimization of cost እነዚህ ላይ project management ላይ especially observe under this function area are time estimates minimization of time maximization of cost እያለን ምንሄድባቸው ናቸው so limitations ስናይ appropriateness ይሄ ነው minimization limitations ስናይ information gap ይኖር ይችላል ነው there is mathematical manipulation uses different theories like game theory probability theory እነዚህ በጣም ብዙ ቲዮሪዎችን ማንሳት እንችላለን unless manager has specific knowledge in mathematical he or she will not be able to what appreciate and understand the philosophy in working based on what operation research rule and principles እነዚህ ለአንድ ካልቻለ በስተቀር በጣም ጋፕ ይመጣል በትክክል there is understand የሆነ specific knowledge ካለው አንዳንዴ በጣም የተወሰነ ከሆነ knowledgeዎቻችን በጣም ችግር ፊሎሶፊው የእውቀቱ ምን ያህል ማቴማቲካል እውቀቱ የሚሉትን እነዚህ ኢንፎርሜሽን ጋፕ ያመጣል quantification techniques term and figures depend on there is a quantification terms and figures for example all factor like what goodwill እነዚያ ፋክተሮች ናቸው attitude expectation የሰውየው ምንጠቀምበት ቴክኒክስ attitude expectation ናቸው goodwill ምን ይመስላል የሚለው ሌላ ፋይናይት variables ምንላቸው ናቸው there is infinite variables finite number of there is infinite numbers of variables most of them are concerned on two sets of what variables name independent variable decision variables or parameters የምንላቸው variables ይኖራሉ ማለት ነው so decision of predictors variables እነዚህ የተለያዩ እነዚህ የምንጠቀምባቸው ሲስተሞች ናቸው የሚኖሩት so limited number of constraints single object functions ምንላቸው እነዚህ ስለዚህ this does not focus on sub optimization ላይ ፎከስ ያደርግም ያው ሲንግል ላይ ስለሆነ ነው ስለዚህ እነዚህ ላይ ነው ዲፔንድ የሚሆነው ማለት ነው ዲፔንድስ ይሆናል ማለት ነው this one is chapter 1 ላይ ይሄ chapter 1 this እስካሁን ያየነው chapter 1 እሺ አንዳንድ ጥያቄ ወደ እናንተ ፎርዋርድ ላደርግላችሁ እስቲ
እስቲ ቼክ አድርጉ ራሳችሁንና ዮሐና እስቲ ግቢ ቤቲንግ ግቢ እስቲ ዮሐና እስካሁን አላየሁሽ የለችም የከፈተች ነው የምትሄደው ዮሐና አለው ኧረ ቆይ አሁን የገባሁት ኔትወርክ አስቸግሮኝ ገና አሁን መግባቴ ነው አሻተ ታየኝ ቪዲዮ ላይ አድርጊው ባለፈው ነበር ሻው አለ አልነበርኩም ቀኑ እኮ ተቀይሮ ነው መሰለኝ አይደል ማክሰኞ ዕለት ነበር ሁሌ መጠብቅ የነበረው ተናግሯቸዋል አቆረቡ እሺ አንዳንድ ጥያቄ እሺ ፎርዋርድ ላርግ ያኛውን እንት ስላረግን እሺ ቡዜ እሺ እነዚህ ስቴፖች ስቴጆችን ትናገኛለሽ ወደ 7 ስቴጆች አሉ አይደል እሺ የመጀመሪያው ስቴጅ አንደርስታንድ ፍሮም ዲስ ፕሮብለም ነው ጉድ ሁለተኛው ደግሞ ዲተርማይን አሰምፕሽን ኦኬ second stage ደግሞ formulate the problem in mathematical framework ጉድ so አራተኛው solve the model of the problem ጉድ አምስት interpret the result of the model ጉድ the model አራት ደግሞ implement the model ጎስ thank you በጣም ስለዚህ ምንድነው የሚለውንም ያው ኢምፕሊመንት ስንል ፕሬዲክት ኤንድ ዲሳይድ ነው ጎበስ ሌላው ምንድነው እስቲ ቤቲ ደግሞ ሲግኒፊካንቶችን እስቲ አንድ አራት ነገር ወይም አድቫንቴጆች ያምኖቹ የሞዴልን በመጠቀም እናገኛቸው አድቫንቴጆች ምን ምንድናቸው እስቲ አንድ አራት ነገር አድቫንቴጅ ኦር ካራክተሪስቲክስ ያላቸው አለ አይደል ሲግኒፊካንስ ኦኬ ሲግኒፊካንስ እንትን እንትን ክሊር ፒክቸር ጊቭ ያደርጋሉ ጎበስ በፕሮብሌሙ ላይ ያ ጎበስ እሺ በደንብ ስንሰራቸው በደንብ እንድናያቸው ያደርጋሉ እንትን assist in the understanding of a problem assist ያደርጉን እንትን እንላለን ሌላ ደግሞ I think okay ሌላኛው ካራክተሮቹ ናቸው እንትን ያልኩት እንደዛ አራት ብዬሽ ነበር ብዙ 1 2 3 4 5 6 7 ነበር የተጠቀሰ ኦኬ ሞዲፋይ እሺ ጉድ ሁለቱም ጎበስ እሺ ካራክተሪስቲክስ ካራክተሪስቲኮቹ faithful product or representation or situation ላይ የሆነ production ላይ faithful እንድንሆንና ነገር እንዲያረጉ ያረጉናል እሺ flexibility enough to incorporate modification እንድናረግ ያረጉታል capable of manipulation okay good minimum number of assumption and variance እንድንጠቀም ያረጉናል good thank you እሺ ቡዜ type of model የሞዴል አይነቶች አራት ናቸው አይደል እስቲ ሁለት እንጥቀሻቸው ወጥቼ ነበር እሱ ኔትወርክ እሺ ቤቲ types of model iconic model ወይ physical iconic model አላቸው እሺ analyze model አለን analog model አለን symbolic model አለን እሺ symbolic model ላይ ደግሞ t = a + b + c የሚል ፎርሙላ እንጠቀማለን ብቻ እንደዚህ አይነት ነገር እንጠቀማለን የመጨረሻው ደግሞ characteristic model ነው characteristic model ላይ ደግሞ አራት ሲግኒፊካንቶች አሉ እነዚህ ጋር combination model quantitative model function model እና simulation modelዎችን እንጠቀማለን ጎበስ እሺ ሜቶዶሎጂዎችንስ እስቲ ሜቶዶሎጂ ናቸው ሶስት ናቸው አይደለ ቡዜ ሶስት ናቸው እሺ ቡዜ እሺ ምን ናቸው አናላይቲክ ሜተድ እንለዋለን አናሊቲካል ሜተድ ጎበስ ዲተርሚኒስቲክ ሜተድ እንለዋለን
ማትሪክስ ማትማቲካል ሜቶዶችን ተጠቅመን እንትን የምንልበት ነው። የሁለተኛው ደግሞ ሶስተኛው ደግሞ ስቲሙሌሽን ሜቶድ ሲሆን ፕሮባቢሊቲን እንደማለት የምንጠቀመው። እሺ ቴክኒኮችስ አንድ ሁለት ወይ ሶስት የሚጠቅስልኛል? እሺ ቴክኒኮቹ ፕሮባቢሊቲ ቲዮሪ እና ስታቲክስ ቲዮሪ ተመጠቀምና ቴክኒኮቹ ማለት ነው። እሺ ፕሮባቢሊቲ ስታቲካል ጎበስ እነዚህኛዎችን ማለት ትችላላችሁ። እዚህ ጋር ያሉት እንዳለ መጠቀም ዲስካውንት ካሽ ፍሎ ምናምን ናቸው። ብሬክ ኢቭን አናላይሲስ እነዚህ ኔት ፕሬዘንት ቫልዩ ጎበሶች። ልዩነት መፍጠር ዓላማችን ነው። ዓለም አቀፍ ተወዳዳሪ መሆን አለባችሁ። የናሽናል ኤርዌይስ እህት ኩባንያ ናሽናል አቪዬሽን ኮሌጅ ጥራትና ደረጃውን የጠበቀ ስልጠና በመስጠት ብቁ ዜጋ እያፈራን ነው። በፍላይት ኦፕሬሽን፣ በበረራ መስተንግዶ፣ በቲኬቲንግና ሪዘርቬሽን፣ በሆቴልና ቱሪዝም ሙያዎች አሰልጥነን ተወዳዳሪ እናደርጎታለን። ኮሌጃችን ካናዳ ከሚገኘው ኢንተርናሽናል ኤር ትራንስፖርት አሶሲዬሽን አያታና ከእንግሊዙ ICM ጋር በመተባበር ዓለም አቀፍ ዕውቅና ያለው ስልጠና እየሰጠ ይገኛል። በፍላይት ኦፕሬሽን፣ በበረራ መስተንግዶ የምንሰጣቸው ስልጠና ከኢትዮጵያ ሲቪል አቪዬሽን ባለስልጣን ሙሉ ዕውቅና አለው። አድራሻ ከጎላጉል ታወር 22 አደባባይ ወደ ሾላ በሚወስደው መንገድ ላይ የናሽናል ኤርዌይስ እህት ኩባንያ ናሽናል አቪዬሽን ኮሌጅ ህልሞን